Hello everyone, Digital Bazar pra sob ke salam janai ase. Aru Digital Bazar to etia kote ase koile to Purana Bazar te ase de. Purana Bazar, Kushabil. Aru etu Zion Hospital pra yate punchibole karne to ene 2 minute la drive ase, bishi dur bi nohoi. Rasta khan etu kacha thaka pra 2 minute hobo, nohoile to aru jaldi punchi jai. Aru ekdom bhal plot, ekta choto plot, affordable price te ase. Moi apna khan ke dikhai dibo. Etu dikhi ase ne, etu rasta ase de, etu jai kena, oh, kuta ahi ase na, tate etu main road hoise. Yate pra jaise koile direct Kushabil main road te ulai jabo. Aru etu main road pra yate ahibole karne tu 700 meter enika he ase, usor te ase. Yate apna khan ke plot ekta dikhabo, pura wall mari kena ase. Etu wall dikhiase na, etu pura, oh, niche tate wall tak to 40 ase. Aru ena kuri kena, oh, age tate tak 60 ase. Ena kuri kena yate thik etu balu gira kena thaka olop age tak 57 ase. Ena kuri kena 2600 square feet ase etu total square feet tu ekdom bhal ase. Aru etu kiman pra di ase koile tu 9 lakh. Tate olop solop tu negotiate bi kuri dibo. 9 lakh mangi ase. Tate olop solop negotiate kuri dibole ase. Etu apna khan ke dikhai ase. Interested manu khan moikhan Digital Bazar te apna khan contact kuribi. Screen te number di kena ase. Jaga sabo koile moikhan apna khan ke jaga dikhai dibo. Poson ase koile malik ke log kurai dibo koa nishina. Malik pura negotiate kuri dibo koise, apna khan negotiation khan nijor malik logote kuri dibi. Moikhan la Digital Bazar te apna khan first time visit kuri ase koile morom para apna khan subscribe kuri dibi. Like button bi dabai dibi, sathi bhai khan ke share kuri dibi. Etu nishina notun notun video update khan apna khan pai thakibo. Etu apna khan ke dikhai di ase. Aru ekbar koi dibo. Etu total 2600 square feet ase. Aru kiman pra di ase koile 9 lakh koi ase, tate pra olop solop negotiate kuri dibo. Etu plot apna khan ke dikhai ase de. Rasta khan bi ekdom thik thak rasta ase. Etu dikhai di ase. Moikhan Digital Bazar te visit kura karne apna khan sob ke moikhan la team pra thank you janai di ase.